Mushana Productions. Endagaano y'eitaka, endagaano kayaaba endagaano. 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 Ahabw'okuba nikimanyisa ngu obu omurimo gwabaireho yaagumanyire, naaza kuremeraho agye atinze kukora. Kuremeraho aza omwasamura, kandi wareeya aza omwasamura kiragwire nakurema. Kashi bwe mbwenu nona kunya ngu naatuheereza looni y'esente eza eduuka ei arikwenda. Ii, uriya we kasita oba oine endagaano ye, oba n'eitaka, oba n'enju, oba ni poloti, kasita we aba aine endagaano kandi eri omu maziina gaawe, kandi arikureeba ngu mazima ekintu eki eki mwakoreire endagaano nikibaasa kurugamu sente ezo ezi orikuba nooyenda. Kare ezi nakuha esente. Kare ezi nakuha esente. Kandi ekirungi eki oine iwe nshobanyiriirwe. Hati waashanga Karejo ni munywani wangye munonga munonga. Karejo ni munywani wawe? Karejo ogwo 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 ogwo. Aa, kasha hati bwe hati nkamuteerera nk'esimu. Aa, nti Karejo kingaho oije aho nshange omwa nshobangiriirwe. Oba wamureebera. Oriya mbwenu turi nk'abansharindaani. Noomugira oti kingaho akinge eduuka. Akingaho. Obwo n'obunywani obukushusha. Atabandize kwebuuza aha muntu weena. Tukanywana mbwenu okunywana kuri oku orikumanya. Hati kyamanyisa niiwe oraanyemererere. Kasi nyowe nyine enshonga. Hati niiwe waakunyemerera. Hati iwe ori Mazima ekaroni. eki wangambira nka munywani wangye nindeeba ngu nikyo kihikire. Ku turikukoraho ka bizinesi hati nitureeba oku araagaruke kwekwasa kugira ngu naaza kuronda omurimo. Kandi akaagarukayo. Akaagarukayo. Hati iwe mukwasize aho. Kwonka waarenzya aho otamukwasiize aha, yaakuruga omu ngaro mbwenu, yaakuruga omu byaro omwo. Hati niho waahikire ahansi, ah, mbwenu nk'oku Katongore yangambiire, hati niho waahikire ahansi waasamura hariya, waagiira omu sente, eh, abamwe nibazitsigaho, bagyenda baza kukora ebyabo. Hati ahike nk'omuri ezo esente ezo, hati ashube agaruke aha mpaka. Nahati ekigaruka. Mbwenu reka turye ka looni, omukorere ka bizinesi, akakore, areke omutima gwihe kuriya agugaruze nkahi? Nakuhurira. Hii, hanu yo omu bizinesi. Reka tukore tusyo. Hii. Kwonka onyemerereho. Kasi. Orebe ngu wanyemereraho. Hati nyowe nakugambira ngu omu kukwemereraho n'ebintu ebi, ninza kukwemereraho nka munywani wangye, kandi ngaruke nkwemerereho kuriya owa Kareju, ahabw'okugira ngu ni munywani wangye, bakuhe esente. Webare. Hii. Webare kandi webare. Ago nigo magezi agu naakuha. Egyo pulaani neeza kutukorera. Manya Egyo ati- pulaani neeza kutukorera. Hati waaba otakozire ekyo, waareeba omukazi ngugwo yaakira omwasamura, yaagumayo ngu naakorerayo, nawe atakiri mukazi waawe. Nawe atakiri mukazi waawe. Aa, iwe ekikura ngu wanteeraho layini ahagati yangye na Kareju kura ngu yampe esente. Aa, hati ekyo kyo, mwene egyo puroguraamu egyo. Gindekere. Hati bari nyowe wagirekyera. Kandi nabwo nsiime kugira ngu nakurabaho. Nkabura. Hati tokore ngu washemererwamu kandi. Na ndiyo ndi aha ndi omu mitima ninyebuza eki ndakore. Nobaza n'okweyita manya nka hati. Aa webare buzima. Iwe tompa ari ka fene shi nkagenda nako. Nkarya ku kantu shi fene egyo eboniire. Aha fene tokagibaasa egi beyendeze. Ah, neyetaaga yo nanka n'enyondo shi. Fene nangwa na ninza kukuhaho kwonka tinyine h'okukuteera. Tinyine h'okukuteera fene egi ngu ogitware. Omwe okuginteera? Eh. Aha, kashi kare. Nyine akaveera nyine akaveera kanje aha teeramu. Kashi iwe akaveera waija ota nakuba noomanya nyine efene. Ashati yo tokumanya ngu empazi neegyenda n'amaino gaayo. Aha nyowe ningyenda nako ahabw'okugira ngu obundi okaahika omu tawuni ogire eki waaguriramu nainga obundi nshanga oine efene nk'egyo nteeramu. Hati ekyo nikyo kyagikwimisa. Tinkigikwa. Nanyenda gikuhe omu mazima ga Ruhanga, eky'okugira ngu ningamba enshonga tinyine ogikuteera, oiheyo akaveera, mbwenu onyereke ngu wankyarenginga. Hati fene tekiriho. Tekiriho. Ezindi puroguraamu ezi twabanzamu nikwo ziraabe, nikwo ziraagume, ekya fene kyesaasire. Ekakube gye okate omu shaho ogaruke. Otambura nabwo toine n'ebigiiko omu shaho n'ehuuma. Kare bana, egyo enshonga mbwenu onsaasire. Eya fene? Haza noshusha oti neya mugyende mwana kandi. Ogu n'omuhoro, bagweta omuhoro ogu. Kare enshoba ngiriirwe. Ni fene eri okugihurira. Kwonka nyinza kuhika aha kyaro nitura oku turaagire. Kare, iwe ekikuru ija wende endagaano wogiine ekyo nikiba kyahwa. Kare. Nanga wagikiira gwire omushema buuza omuntu orateera orwigi akaruteera akaruteera akaruremera atakugamba osiibire ota? Nsiibire gye. Hoona shi mwana we eshaaha zagyenzire ekyo ekiro kyona nooza ahi nooruga? Mwana we omurimo nagubona. Omurimo wagubona? Obwa manager. Aya! How? Mpikaho omushaija ku andeeba ati hoona shi ati kwojabiriire ati ka nooshusha kubi ati agasikaati ati mbwenu ati omurimo nagukwa ati nkyakare oije otandike okore ati kwonka ati gyenda obanze oshopinge ati nyenda oronde obuntu burungi. Omushaija yampa nka sente mukazi we. Wangi. Tinkuruga aha shopingi shi? Beitu nkukyereriize ki? Reka nkwereke. Hati eki naabandizaho. Kiragwire. Noogireeba? Iwe omushaija yampese nyowe ziriya tinkazireebahoga. Burekire. Reka mbanze nkwereke ebi naagura. Ashirindaho. Yaagira ati ogure obugoye obw'akabi. Kwata. Iwe waakareeba okwate. Gira juba omanye ni bwingi. Nagura ako konka. Yaagira ati nyenda oronde obuntu obw'ebeeyi. Noobureeba? Iwe! Iwe! Kwonka shi kantu ki mwana we? Kashi naarondesa n'obwira. Kwonka yaagira ati otafayo. Ati oronde ebi oratandikire ebi oriyo nookoreramu. Ati nituza kuba nitureeba. Beitu mwana oshebeka ni nk'ebya muharangye byenyine. Omwana w'omu. Yaagira ngu kuriya tibakwenda yeebe ebiraingwa. Aka nookareeba? Ako kakana ekiyagire. Hati aka, aka ninjwariraho aka akakooti. Kature. Ona shaka ni blouse yanjye. Ninkahikamu ninza kukahikamu. Nangwa neti kuhikamu ninkako. Hati ninza kuteekaho akakooti aka. Basi. Hati naba nguzire yebi. Yoona. Akabaga. Nako nagurayo. Kiragwi. Ya mawe tature. Tukwateho. Barekire. Nireka ni. Nze nakwereka manya ni byingi. She byona, bitu byona. Ataka nako kwesimura wori nko mu office mwene okatutuka nk'akatutu kakenda kwija. Omunda omu harimu obutambara. Harimu obutambara. Ya mawe. Hati ngurayo ebirahure bibiri ebi. Hati she. Yagira ngu nanda ngende ndi smart. Kiragwi. Hati ebi n'eby'okujwara omu kasheshe hano oza murumu. Nobureeba omu? Kyarenga eki. Kandi ako? Hati otu n'eby'okwekoraho. Amaisho. Amunwa. Iwe. Ka make-up. Obw'ebeeyi. Mwana we. Ka oyiro. Ekyo shikari. Ataka nako kwesiigaho weena, eh? Akabiri koona okagyenda nikagira kati. Keri nka buto. Nayo kwesiiga? Egyo nayo kwesiiga. Kandi mbwenu hati watureetera kiragwire. Ngaruka ngurayo obundi bukaito. Ngira nti kangureyo obukaito. Mbwenu eshaaha zaaba zankwatsire, ngurayo obwa peya bubiri obu. Iwe! Just yaagira ati gura ebi oriyo nootandikiraho. Ebintu kika nibyo kandi eby'amazima mwana. Ngurayo n'obu. Kandi kiragwire nde. Hati kandi wandengaho. Kiragwire nomanya ngu nyowe hati ku yarinye nanitandikira nza kukora. Ehe, nkyakara shi nogira ngu. Nk'ebikutwara omu kikomera. Nkyakara nza kweyigurira. Reeta otakabigubisa ahabw'okuba ninza kutandika kubijwara nyenkyakare. Nobaasa kubigubisa kandi. Nimbigubisa kandi hoona wowe. Obwire bw'okwozya tibwakira. Oku biri birungi. Oranga wangye. Hoona shi kiragwire. Omuntu yakireetsire. Baasi. Mwana. Yamaawe, yamaawe. Kwonka shi kankubuuze. Ebi ebintu byona, reeba n'ekitakwera. Ebi ebintu byona, omushaara mwatensa ogurikwingana ki? Yamaawe. Naaza kukuha sente nyingi munonga. Eh? Nomba ngu nayebwa kumbuuza omushaara ogu arabe nampa. Kiragwire. Kwonka shi mwana okora omukafiiri. Kiragwire. Wayebwa kubuuza omushaara ogu orabe nokorera. Agaranga hariho ekintu ekyanyeba. Mazima n'eki. Kwonka ori omushaija oku namureeba ziri esente ezi aine naaza kumpa omushaara murungi. Hati kiragwire reka ngambire nyowe ebintu oku nabireeba akaranga kiragwire ezi enshonga. Zazaari. Reka ngyende mwana. Reka ngyende nkyaka nyenda kuza aha murimo. Kiragwire. Bwira, bwira, reka ngyende. Reka ngyende mukazi nomara nashanga nshobangirirwe yahikiremu. Yakingire. Tinkubona ahu okuraba. Iroko tahi nangwa Amaraka ekiro nagiiyaho. Iroko. Kwonka ekindi kuza kushaba amatu gareka aheeru. Nyoko orahurira ebikya nagaruka nateezaho kodi. Mazima onyigurire. Ninkwigurira Reka mazima ngyende. kwonka nabwo nomushanga atagize ebikiriko eshegi naba ari omu busente. Reka ngyende mwana nkyaka nyenda kuza aha murimo. Haza mwana nkyenda ndabeho. Haza nikyenda ndabeho wano ogyenda. Mama ngambire beyendeze tiyakubona. Mungambire. Ninkumugambira. Reka muje mureba obona ashika yareba amugurira ebintu bingi yayebwa n'omushara gwarabe. Yayebwa n'omushara gwarabe nakorera Ruhanga wangye. Orukazi n'orushema Yesu. Mutahi wawe, mutahi wawe, mutahi wawe, watunga nabaasa kukwita. Munywani wawe, munywani wawe, munywani wawe, waba kurungi nayenda kwinaze. Mutahi wawe, mutahi wawe, mutahi wawe, watunga nabaasa kukwita. Munywani wawe, munywani wawe, munywani wawe, waba kurungi nayenda kwinaze. Omwami Beyendeza. Gurugu. Nigenshi. Kare. Amagara. Ruryote. Tinyine sho. Rugamba. Murumuta. Amagara. N'ekishe tutukana ogitemesa engaro n'enki habaho ki? Gurugu. Hati ni nyenyenka. Hati ni ndugo mwansho bangirire. Habayo ki? Ona sho mukazi tatariza. Kiragwire shi? Hati nibyo naninyenda no kukugambira. Hati business yeruho yenyine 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 yenyine. Hati okureba ngu wenda kugamba nk'abashaija. Buriya kandi omuzanazano. Kwonka hati ndi kugambira yo business yatahiremu. Otakagarukamu kiriya eki wakozire buriya. Manya ono kwetorora kwona nkari eki murimu kyanshobera. Hapana. Hati narugayo. Hati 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 niyo ndikuruga. Tigakiri n'omuka. Omushaija namushobororera yankyenga. Yikiriza endagaano kugihayo. Tukije wawe. Wagamba nanshobangirirwe yikiriza. Ndi hati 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 hati. Tinkahumwire namuka. Hati nagamba nawe yikiriza ati endagaano ningimuha. So eshaaha yona niyo ninkureetera business. Okay. Ekyo ni kirungi munonga kandi nyowe nomanya ebyo nibyo nkora. Kandi hati noreeba enshonga endiijo eriho. Mwaba ori okugira ngu nkabetoroza nti ndabetoroza nti. Nkareeba eky'okubanza kya byona, endagaano ekaba etari mu mikono ehikire. Waakyetegyereza? Hati n'enju egyo ei baabaire nibagambaho egyo ey'omusenyi, nyowe ningimanya. Kandi egyo niyo oine kuremeraho munonga. Ahabw'okuba enju egyo nyowe ku, ku, noomanya itwe ba money-lender twaba nitubara, noobanza waavaluinga ekintu oku kirikuba nikingana. Haza hati eriya enju ey'omu busente eriya neekira ebi eby'omu kyaro. Mbwenu oreebeke ngu egyo niyo waasimbaho amakanda. Endagaano egyo babe niyo baareeta. Ntakucwire na mu kirimi, noomanya ekyatuma ogwo omushaija naikiriza? Niki? Ashi! Kiragwire ariyo omuka. Kiragwire? Omuka noogira ngu ariyo? Ayangaine shi? Hurira ogu! Kiragwire hati ari omwasamura. Nimwo gwine omurimo. Kiragwire ari omwasamura niyo arikukora? Niyo arikukora. Haza reka nkugambire ekirikukora taho aha. Noomanya ngu Kiragwire omu kubanza Samura niwe yaabaire naayenda kumushwera? Hapana. Hurira ogu! Samura gaitu aga? Samura ogwo omugaiga ogwo owaitu. Hati ku kyabaire kityo, Kibangire yakozesa obukoryo, yakozesa obukoryo, yakozesa. Yaatwara Kiragwire. Mbwenu hati embu niyo egi. Ha! Kiragwire ngu ogwo yaagiire kurondayo omurimo. Kiragwire tagiire kukora agiire kushwerwa. Kashi hati nikyo ndikukugambirira ngu eshaaha yoona diiru neeragaramu, oriya hati aikirize areete endagaano tumuhe esente amukorere bizinesi aremwe kuza kukora owa Samura. Naahikayo mani naashanga ebyara bitaire omu nyindo ataine eky'okukora. Kwonka mbwenu beeyendeza, abakazi baine obwengye bwingi. Hati we Kiragwire agiire kureeba yaabara yaabara yaamanya ngu hati ku araaze owa Samura. Oriya Obwo nateekwa kwikiriza. Kwonka hati eki orakore. Nyowe eki namugambira, namugira nti mbwenu hati obu yaagaruka omwasamura, ori omugateekire. Hati eki orakore, iwe nzaanira kurungi ogwo omupiira, guhe kurungi. Wakyetegyereza? Hariya omu senta, egyo enshonga ni nkuru munonga ahakuba n'obu baakuba baremirwe esente, okahateeka aha katare, esente noozitunga juba. Manya ezangye nimba ntazitairemu kugwayo. Ni kirungi munonga. Ebyo bikiri aho. Konka ya. Ebyo bikiri aho. Nanka ka pasenti kaitu ako kari kata. Eki? Ka pasenti kari kata. Konka kandi beyendeza right a pasenti. Maana nanye nikwo ndikukorerera. Hati ekya pasenti tikiine nshonga. Iwe waheza kunsetingira kurungi ekintu ekyo. Ka tikumanya ngu nyowe kare akasente ninkagabira omu Reka nkugambire kare. Tori munywani wangye? Yes. Tintwire naiwe akyari aha. Tukwatagaine omu bintu bingi munonga. Hati nyowe waare nagambira ka deal, obe nomanya ngu nikako. Hati nambwenu nimbura akantu kakye munonga. Okareeba nindeeta. Tikiine nshonga. Tikiine nshonga. Mbwenu iwe guma iwe hurira ohami. Ebyasigara noija kureba nyowe oku mbikora kare. Reka nambwenu nze kutandikiraho. Ka pasente ako mwana. Okay, okay. Endagaano y'eitaka, endagaano ka yaaba endagaano. Omutahi noha? Munywani wawe noha? Wapuraninga ngobe kurungi, ogwe munywani wawe ni wari kwita. Omutahi noha? Munywani wawe noha? Watekateka ngobe kurungi, ogwe mutahi wawe ni wari kwita. Mutahi wawe, mutahi wawe, mutahi wawe, watunga nabasa kwita. Munywani wawe, munywani wawe, munywani wawe, waba kurungi nayenda kwinaze. Mutahi wawe, mutahi wawe, mutahi wawe, watunga nabasa kwita. Munywani wawe, munywani wawe, munywani wawe, waba kurungi nayenda kwinaze.